Oktoobris teatas Marju Lauristin, et loobub parlamendi saadiku tööst. Kuidas 77-aastane Marju Lauristin Euroopas terrorismi vastast võitlust pidas? Kuidas Edgar Savisaar teda salaja pealt kuulas? Ning kuidas Lauristin palus kaapol oma ema kommunismi kuritegude kohta uurida? Sellest rääkis Lauristin Radarile oma viimastel tööpäevadel Europarlamendis. Oktoober Europarlamendis Prantsusmaal Strasbourgis. Foajees toimub tavapärane palagan, kuid korruseid ülespoole toimub asjade kokku pakkimine. On parlamendi saadik Marju Lauristini viimased tööpäevad. Külalised. Kas tuleb edasi? No tervist. Marju Lauristin on minu õppejõud Tartu Ülikoolist. Ma poleks julenud minna teda intervjueerima tema raamatuid lugemata. Loomulikult on tema viimane teos autogrammi jaoks mul kaasas. Autogrammi siia sisse või? Muidugi. Noh, isikliku või? Muidugi. Asutusele isikliku. Isikliku mulle. Noh, kirjutame siis siia. Meie järgneva vestluse käigus tuleb juttu Marju Lauristini perekonnatraagikast. Miks Marju arvas, et tema ema Olga võis saata Eesti inimesi Siberisse? Sellest, miks Edgar Savisaar kogu aeg nii kahtlustab on? Ning sellest, kuidas Facebook oma kasutajate hulgast islami terroriste otsib. Kuid alustame tänasest päevast. Igas kuus on üks nädal, mil kõik Europarlamendi saadikud tulevad Brüsselist oma tööd tegema Strasbourgi. Jalutame Marjuga Strasbourgi vanalinnas tema lemmik kohta. Selgub, et Strasbourgi nädalal on tööpäevad ülipikad. 9-10 töötamine, see tähendab mis seda... Mis mõttes 10-11, 12-12. Ametlikult see plenaar kestab 11-23.00. Aga kui viimane küsimus on lõpetamata, siis veel saab natuke pikendada, nii et ma olen siit 12 lõpetanud keskööl. Ma imestan, et üldse seda katedraali kunagi näinud olete. Ei saa mu lemmik koht. Väike, kui ma siin olen, siis ma vähemalt ühe korra käin siin. Kui te eelmine aasta oleks olnud nõus ikkagi presidendiks kandideerima, siis me võib-olla täna ei no, ma ei oleks seda. Olnud. No, see on võimatu, ma ei oleks olnud. Jutt oli laual ja palujeid oli? Aga... No ei olnud nii väga palujeid. Seal oli mõned niisugused. Mõned, kes tahtsid eriti ettepanekut teha, kui mõtlesin kohe, et ma ei ole suunud sellest huvitatud. Kas see ei jäänud teie, et CV-st puudu? Ei, ei. Kas praegune president saab ilusti hakkama? No jah. Selles vastuses on nii mõndagi. Ei, noh, asja on selles, et see oli talle ju nii äkki. Noh, võtame Lennart Meri, eks ole, keda ma tundsin suhteliselt hästi. Tema oli millestki selliseks valmistunud kogu elu. Ta elu oli suunatud sellisele eneseteostusele. No, Kersti Kaljulaid ei ole kindlasti valmistunud terve elu selleks, et saada Eesti presidendiks. Ja see võtab ka aega, et noh, nagu sellesse kasvada. Tundub, et ta võtab seda ametit siiski selles mõttes noh, väga toredasti ka isiklikult. Noh, selles mõttes isiklikult, heas mõttes isiklikult, et ta tõesti paneb oma isiksuse sinna sisse. See on väga oluline, et see ei ole mitte amet, vaid see tõesti on mingi missioon. Esimest korda käis Marju Strasbourgis aastal 1991. Siis magas ta mitmeid öid Europarlamendi koridoris ja võitles Eesti iseseisvuse eest. Ehkki Marju oli iseseisvusvõitluses Eestis üks juhtivaid figuure, on teda aastaid jälitanud vanemate taak. Aastal 1940, kui Marju sündis, olid tema ema Olga ja isa Johannes Lauristin kommunistliku partei liidrid. Seetõttu on Marjut sõimatud ka kommunistiks. Mulle väga meeldis see võrdlus nõukogude mentaliteedist. Ja. Kuidas see on niimoodi, et kui inimene arvab, et okei, ma olen nõukogude süsteemis elanud, on ju, mina ei ole ju kommunist. Ja, mis on siis see nõukogude mentaliteet siis on, mis keegis on? Selle jah, on nüüd vaieldad juba siia maani vaieldaks, et mis asi see on.
Eriti huvitav on ja see, et kui vaatad päris noori inimesi, et näe, pole nad nõukogude ajal elanud, aga mentaliteet millegi pärast on nagu umbroi jälle tuleb üles. Must kõige emmastavam see mustvalge maailmapildi nägemine. Ja see oli ju siis niivõrd, nagu aamen kirikus kõik asjad jagunesid on meie, mis tähendab siis nõukogude öeldi meie inimene, meie mõtteviis ja siis on nemad, see on kindlasti paha, see on kindlasti alb, see on võõras, selle vastu peab võitlema. Ainult üks mõtteviis on õige ja kõik teised mõtteviisid on siis valed, millega peab võitlema. See on hämmastav. Ja et siis kõik, mis on teissugune, see on vale. See on automaatselt vale. Marju Tööks on 2 aastat olnud Europarlamendis e-privaatsuse eelnõu. Eelmine pärineb aastast 2002 ja ei kõlba enam kuhugi, sest vahepeal on tekkinud Facebook, Instagram, Twitter ja toimunud on paljud teised e-maailma arengud. E-privaatsus kõlab kantseliitlikult, kuid tegelikult. Ja on selgelt, see on miljardilised ärid, mis on selle peal. Ja see puudutab meist iga üht. Kohe räägib Marju Lahti, mille eest ta 2 aastat Europarlamendis seisis. Kas te olete mõelnud, millised andmeid tegelikult teie kohta virtuaalmaailmas kogutakse? Seda, kellega te räägite, kes on teie partnerid, kellega te suhtete, kui kaua, mis kohast ka mille üle muide. Mis see kõige nagu lihtsam arusaadav näide oleks, kui peagu kõik kasutavad Facebooki? Ja. Kui seal inimesed nüüd räägivad oma vahel selles Messengeris? Mm-hmm. Praegu on niiviis, et ei ole mingit piirangut nende andmete kasutamiseks. Et Facebook võtab need ja annab ja kogu nii, koos. Nii sisu kui ka selle metaandmete tähendab, kellega kui kaua, kus kohas ja nedas. Praegu ei ole piirangut. Mm-hmm. Nii et ikkagi panna hea kahtlustus, et kõike jälgitakse. Ja jälgitakse, kui te lähete näiteks, võtke lahti oma Twitter või ka sama Facebook, eks ole, te olete kuskil punktis sinna, kus äkki teil tuleb teil rida ette neid firmad, mis jälgivad teie suhtlust. Minu üks hea tuttav, eks te näite, et ta oli kurtnud Facebookis oma sõbrale, ka privaatsussätetega, mitte seina peale lihtsalt, et tal on mingi tervis äda. Ja järgmine mõne saad ta juba vastavalt firmalt ravimi reklaami. Taevas. Mina naiivselt olen alati imestanud, et kui ma helistan kellelegi oma telefoniga, kuidas siis Facebook teab mulle järgmisel päeval nagu pakkuda sõbraks seda sama inimest? Ja nii on 80% nendest, kes andmetöötusega raha teenivad, on selle privaatsuskaitse vastu ja 80% inimesi, igat ühte, tähendab tarbijaid või kodanike vastu pidi, on just nimelt väga selle poolt, et see kaitse oleks võimalikult tugev. See on sama range saladus kui kirjavahetsusaladus või isikliku telefonikõne saladus. Kui kuidas, aga me oleme parjunud. Me saame ju vabalt kätte, eks ole. Meil ei ole mingit raskust, eks ole, kõiki need asju tööd, et tahate meile tekitada kunstlike raskus. See on väga tore, kunstlike raskus tekitab ka lukk, mis ma panen oma korteri ukse ette. Me ei mäleta, kui me siin alustasime oma juttu nõukogude ajast, siis oli ju see niisugune tunne, et meid kogu aeg pealt kuulatakse ja igal pool on mingisugused lutikad ja nedasi. Ja siis, kuidas moodi inimesed ei tahtnud üksega telefoniga rääkida või siis tehti niivisi, oli juba väga lihtne nõks, et nagu seal oli ju kettaga valimise telefon, tõmmati poolde vinna, siis panid ju pliats vahele, et siis nagu katkestab ära selle liini, vähemest oli juba ilus joon, et siis ei saa pead kuulata. Minust, kas Eesti inimestel ei ole paranoia selle võrra suurem, et me korra nagu nõukogude ajal oleme selle üle elanud? Teistpidi me oleme ka mõnes asjas sellegi tuimaks tehtud. Inimest peavad, vähemasti osa inimesi peab seda nagu vältimatuks, ei panegi tähele, et mis ta sikka. Midagi ei saagi teha, nii kui jälgitakse. Mis läbi kogu seda seadusandlust on, et inimene peab teadma ja kõike peab teha, kui inimene nõus on. Näiteks, kui olete tõesti firmal annud nõusoleku, jah, mul on mugava maa, kui te jälgite ise ja pakute mul uut ja teie saate. Väga tihti me saamegi selle küsimuse, kui me selle näiteks teeme mingi veebilehe lahti, seal on näiteks öelda, et me kasutame sinna neid on küpsiseid ja meil on mingisugused muud siin, niisugused nagu asjad, mida kas me saaksime pakkuda teile mingid uusi teenuseid. Ja kui te ütlete, et jah, selle peale siis ongi tore, siis te olete luba andnud. Marju ärasaatmispeol ei unustata teda digiteemaga tegelemise eest tänada. Ja lubatakse, et kui eesoleval neljapäeval ei peaks eelnõud kohe vastu võetama, tegeletakse kindlasti sellega sama kindlakäeliselt edasi. Marju is special member of the Libe Committee because
Mario, many dossier, in particular the data protection dossier, and she is rapporteur on the privacy. Yeah, now they will kill me on Thursday. she risks to be killed on this fire, but we will fight with her. Terviseks. We have known each other almost 30 years. More. Even more. But these relations have been filled with mutual respect. Ma lugesin raamatut ja ma tegelikult mul jäi nagu see küsimus lahtiseks, et te ise, teie perekond oli nii keeruline. Mis hetkel te ise aru saite, et ma ei sõltumata sellest, kes on olnud mu vanemad, ma ise otsustan oma ja valin oma tee? Noh, see oli ikka... Noh, mille noor inimene hakkab niisi mõtlema. Ma arvan 16-17 kuskil. Keskooli ajal ikka. Ikka enne ülikooli? Jah, enne ülikooli ikka, jah. Aga noh, mis määra on, see nüüd on omaette asi. Meie kursusel olid niisugust inimest nii kui Andres Ehin ja paralleelkursusel oli Kaplinski ja Kangilaski ajaloos ja meil hakkas tekkes niisugune oma seltskond. Ja noh, nemad tuulutasid minu peakest väga hästi, me arutasime seal igast asju ja aga noh, tegelikult see mingisugune noh sellesse süsteemi suhtumine tegelikult ja kogu sellesse niisugusse noh sellesse maailmavaates see tekkis ikka sellest kogemusest, mis väga paljud veestlastel on, sellest, kus sul ikka kodus läbi otsitakse ja sul ikka perekonnaliige arreteeritakse su enda silmal, siis see mõjutab muidugi, ma olin 10 aastat vana, kui see juhtus. Ja noh, selle peale paratamatult hakkad mõtlema, et mis see siis on. Sest kui sul on samal ajal omal vanemad on selle sama süsteemi nagu pooldajad olnud. Ja ehitajad. Ja ehitajad, eks ole. Noh, ja siis kui sa oled ja mina olin ikka üldiselt niukene uudisimulike luge ja laps juba varakult ja paratamatult hakkad ja siis mõtlema. Marju emast Olga Lauristinist kujunes kommunismi ehitaja sümbol. Marju isa jäi salapäraselt kadunuks, kui Marju oli 1-aastane. Peresse tuli pärast teda Henrik Allik, samuti tuntud kommunismi ehitaja, ning Marjule sündis vend Jaak Allik. Aastal 1950 küüditati Henrik Siberisse. Algselt määrati talle karistuseks 25+5 aastat. No, see täiesti arusaamatu, et miks need inimesed, kes siis nagu aitasid selle nõukogude korda Eestis tekitada, kommunismi ehitada, miks ühel hetkel oli vaja hakata neid maavatma ära saada? See oli just alguses, mitte ühel hetkel, või päris alguses, no siis pidi hakkama, ega see muidugi 10 aastasele veel arusada ei ole, see tekitab emotsionaalse niisuguse arusaamise nii-öelda hea ja halva vahel, aga miks see nii on ja hakkad seda mõtlema ja noh, inimesed palju seda arutasid, näiteks kui need inimesed hakkasid Siberist tagasi tulema, siis nad oma vahel väga palju arutasid ka ja noh. Et miks meid saadeti? Ja mind ajatud mitte, mis meid saadeti, vaid mis seal süsteemil viga. Vastus on ju ainult üks võimalik, et see süsteem, mida need minu vanemad, kui nad olid noored ja romantilised, 20-aastased, eks ole, kui nad hakkasid, nagu võtsid need ideed nagu omaks ja see, mida nad unistustes kujutlusid ja see, mis see tegelikus välja tuli, et nagu kaks täiesti erinevat asja. Ja siis, kui see selgus, siis sellest saad ikka üleval pool täpselt, jah, see oli selge. Nii et üks asja on kaugelt vaadata, eks meil praegu on ka noorte inimest tulgas on küll populaarne, vaatan siin Euroopaski, eks ole, ikkagi jälle räägitakse, et kui tuleb ikka võidelda kapitalismi vastu ja vere ime ja kõik need sõnad kõlavad jälle. ja küll on palju noori, kes nad lähme demonstreerime, teeme, eks ole. See on noorte oli väga omane, et noh, elu on, see ühiskond on niisugune noh, ebatäielik, ülekohtune, võõrandunud, kuri, selle minnakse selle vastu ja siis on jällegi teised, kes seda noorte protesti kasutades ära tegelikult ehitavad selle üles hoopiski võimumasina, mida nad ise kasutavad
ja sugugi mitte nende ideaalide teostamiseks, mida need noored oma kujutlustes näevad. See vist 2 aastat tagasi, kui ma Barcelonas nägin tänava demonstratsiooni, kus siis noored kommunistid olid tulnud tänavale ja nad päriselt hoidsin Stalini ja Lenini pilte käes. Sest neil pole aimugi tegelikult, nad ei kujuta ette, kuhu see lõpuks viib, et see viib tõepoolest väriste repressioonideni. Viimased päevad Europarlamendis on Marjule eriti pingelised, sest eestkõnelejana seisab ta e-privaatsuse eelnõu eest. Nüüd praegu nüüd seoses kogu selle terrorjohuga Euroopa Liit on nüüd loonud oma strateegilise kommunikatsioonikeskuse, kus siis püütakse luua neid algoritme, millega kinni püüda Facebookist ja üldse virtuaalmaailmast seda laadi manipuleerimist, mis on suunatud nendele Euroopas või Ameerikas elavatele noortele, kes on siis kas islami taustaga või võiksid olla ja keda siis püütakse sellisena värvata või radikaliseerida, et nad hakkaksid siis nagu leidma omale oma niisugust maailma eneseteostust selles terrori või terroristide võrgustikes. Nii et noh, see on muutunud selliseks täiesti aktuaalseks teemaks. Kahjuks ilmselt selliseks teemaks, mille noh, täit niisugust kahalu me väga hästi veel ei taju. Nii et, me ei taju, et meid luuratakse. Jah, ei taju, jah. Ja kui ma ütlen, kui mulle ilmnes siin selle failiga töötades, missugune on see jõuline vastupanu seda laadi regulatsioonidele. Ja kuivõrd need, kes seda noh, nii-öelda vastupanu siin noh, nii-öelda ilmutavad ja käivad siin survet avaldamas, et kindlasti neid seaduse asju noh, nagu sellisena takistada, et neid vastu võetaks, siis nemad ju ei mõtle sellele, et see on seotud ka kuidagi poliitikaga. Nemad tõepoolest räägivad ainult sellest, mis on neile praktiliselt kasulik tõesti noh, mingisuguseid noh, nagu süütuid asju reklaamida. Aga meetod on ju sama. Üks asi kommunismi ajast ei andnud rahu. Te palusite kapol vaadata oma ema jälgi, et kas ta... Jah, sest et noh, mul oli see väga hinge peal ja mu ema oli siis väga vana juba, ta oli üle 90 ja noh, tema kogu aeg ütles, et tema noh, ei ole olnud ise kunagi nukses asjade sosaaline külitamistes, aga ma ei saanud rahu ja ma palusin tõepoolest kontrollida ja eriti kuna juht kuulujutud pidevalt olid. Ja vähemasti ma sain vastuse, ma tegin seda 2 korda koguni ja sain vastuse, et on kontrollitud ja vaadatud, et ei ole kuskil seda temas seda mingit künismi ja niisugust võimutaatlust ja seda küll absoluutselt ei olnud. Ta oli elu lõppu 20 aastat. Ja see kahtlustamine, see võib päris raske tunne olla. Noh, kas ta on muidugi? Kuidas sellega hakkama saada? No, mis mõtetu küsimus. Eks vaadake sellest, need ajad olid niisugused, et ütleme, noh, jah, mina kahtlesin, mis minu ema tegi, aga paraku, eks sulle, kui mõtleme, kas või Ida-Saksa näite, kus tehti need, noh, nende siis KGB või Stasi toimekud lahti ja kus siis inimesed leidsid, noh, me oleme nüüd seda filmides näinud, eks ole siin, et nende oma perekonna inimesed näiteks, noh, andsid infot ja nii edasi. Aga selle kogu selle totalitaarsüsteemi olemuse sees on tegelikult see, et tegitakse selline totaalne kahtlustamine, totaalne ebakindlus. Sa kunagi ei või teada. Ja siin on ka see kleepuv vastik niisuguse kahtlustamise irmu kuulujutu nuhkemise peale üles ehitada õhkand. Erakordselt vastik. See kahtlustamine on, mulle tundub, Savisaar ei ole sellest siiani lahti saanud. No võt, täpselt. See ongi see. See on väga õige tähelepanek, et tegelikult, kuna siis seda kahtlustamist kasutati ära võimu hoidmiseks, eks ole. Aga samal ajal need inimesed ise said nagu sellest kahtlustamisest nagu ära mürgitatud. Ja see on nagu vastastikune sõltuvus tekkis. Ja võimu ja kahtlustamise vahel. Ja jah, Savisaare ümber tekkis samasugune õhkond. Savisaare ju pani ju mulle ka sellest saanud pealt kuulamise sisse, kui me olime Toompeal. Mina olin üks ülelem nõukogu, sest siis on Rein Veidemanniga ühes toas. Ja Savisaar oli valitsusjuht. Ja siis Savisaar ilmselt jah, oli kahtlustanud, et võib-olla me seal oma vahel ajal mingit niisugust juttu, mis ei ole. Nii et siis hiljem, jah, ma kuulsin, ütlesid mulle hilisemad kapumehed.
et kuulge , et mul on väga piinlik , aga et me pidime teile panema ka selle pealtkuulamise . palusid nagu vabandust . Te võiks ju ise minna ja küsida selle välja , te saate tutvuda , mis te olete rääkinud siis . No, aga ma ei ole seda ka kunagi Savisaar käest küsinud , kas see nii oli . ma võtsin selle teadmiseks , et nii see oli küllalt loogiline . siinjuures on oluline teada , et Edgar Savisaar vihastas aastal 1991 sedavõrd Marju peale , et nad ei ole sest saadik mitte ühtegi sõna vahetanud . aga ega see ei muutnud midagi tegelikult , sellepärast et ega see , et Savisaar on iseendast loomult niisugune oli , ma ei tea , kuidas ta nüüd on . nagu just väga kahtlustav ja niiviisi ja nägi vandenõusid ja ise kah tegi seda . siis see oli loogiline , aga see ei muutnud midagi tegelikult selles , mis juhtus . Marju viib meid Strasbourgi maja ülemisele korrusele , sest tahab kohast mälestuseks pilti teha . no sa juba näitad , et ta lõbutseb . seal on töö , seal on lõbutseb . noh , hakkas igav asja juurde . ma tahan teist ka . ei , see pole see . teist ka . mida vananemine teie jaoks tähendab ? ma olen seda öelnud , kõik naeravad , mina ütlen , et vanadus on mingis mõttes vabadus . seni kuni vähemasti peab ütlema selle peale , jätkub nagu nii palju tervist , eks ole , et on töölust alles ja nii palju ka niisugust mõtlemisvõimet , et on nagu see mõtlemise lõbu alles . vabadus olla ise . Te ei tunne ju , et te vaimselt vananenud oleksite . ometi tõmbate siin otsad kokku . kuidagi ei tunne jah . tähendab , mis mind küll häirib , on see , nagu ikka vananenud inimesel , et mingid asjad muutuvad nagu aeglasemaks või näiteks ei tule meelde piinlikul viisil mõnikord mõni nimi , näiteks vaatad inimesed otsa , et tean küll ja ei tule nii öelda . aga ma näen , et on mõnel nooremal inimesel samad probleemid , nii et . just , see ei ole ka vananemisega seotud .